Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor ador Rohingya bái boináin, onora ken asó? Añí acá gorí onora ze ziyót asó yót gom asó. Allar rehmote ar onorar dua borokote añí gom así. Tó aijja añí onorálla arekkán beci important video loi házir óiyi. Ze video gán niki óibode, zenne niki añí eggúa course forair, onora beggúne ze niki añáre follow goijjé, YouTube or mazé subscribe goijjé, e báin gine zanibó. Toi ze báin gine no zane, e báin ginore añí ekkán message dito sai, hoito sai, añí eggúa foraidde spoken English in 15 days. Mani, eggúa English or hotá 15 dinor bútore añára hoiyúm de endilla eggúa target banaiyí. Toi onora zodi aijja no óile hámaka añár foti duri táko. Ar video day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, 5 dinor goi añí Facebook or mazé Ayaz Study World, amar YouTube or mazé Rohingya English World, dunor mazé añí upload gorí di. Onora ere zai bade sai fariba. Toi añí beci deri no óite, time hoiba hár zonolla kimoti. Beci deri no óite ar beci no hoiyúm, añí video gán cúru goijjum, onora saiyó. Ar eggúa báire hámaka video gán share gorí diba buli añí acá gorí. Toi añára cúru goijjum. Aijja añí foraiyum de SPOKEN, spoken, ENGLISH, English, IN, in, 15, 15, days, dinor mazé, 15 dinor mazé. Toi day 6, aijja 6 din eriya. Words, words ókkol, list A to Z, mani A ttu loi Z dóra kessú word ókkol fori de añára, in eriya aijja. Toi aijja words, G and H, mani G loi fañssúa fori, aijja H loi fañssúa fori word. Kiyólla buli hoilé añára word zanilé matro añára sentence, hotá, ze mone hoó banai zanim, yíanolla añára word fori de. Toi añára Z dóra forim buli ekkán target asé. In ói zaibo, beci no laibo, ar 5-6 dinor bútore Z dóra ói zaibo. Toi age añára ki ki fora foribo din sai. Toi 1 lombor óilde GOOD, good. Good mani bála, gom. Good mani bála, gom. GIRL, girl. Girl mani maiyafua. Girl mani maiyafuaindóre hoó de. Amar toi 3 lombor mazé GOAT, goat. God no hoiba, ibá goat. Elle no hoiba, GOD, guas diba noi. Goat. T r abas no elibo, goat. Goat mani sóolore hoó de. GREAT, great. Great. Great mani hono zone bála ham goille, toi tuñí ken asó, añí gom así, great, elle hoi faijjum, good ó hoi faijjum, great ó hoi faijjum, bála ham, gom. GANG, gang. Gang mani ki? Gang mani ekzonottú beci dhai, ek dhai, ella suror dhai, dhahetor dhai, amar toi fuañjor dhai, inore hoó de gang. Amar toi añára saiyum de H loi kessú word, fañssúa, ere fañssúa sai ar fañssúa H loi saiyum añára. HAND, hand. Hand mani átore hoó de eriya. Handcuff, HAND, hand, CUFF, cuff. Handcuff mani átkari, átkari mani geri horare hoó de. Fulice hora mare de, hora inore handcuff di mara. Toi 8 lombor mazé saiyum de añára hand over. Hand over mani átot gosái don. Hono ekkán jinis gosái don, átot gosái don. Amar toi HAPPY, happy. Happy mani kúci. 10 lombor mazé añára saiyum de health, HEALTH, HEALTH. Health mani sehet, mani gar aramiyotore hoó de health. Toi añí amar toi cúndor gorí abas loi, pronunciation loi, mani loi cúndor gorí hoiyum, onora diyan lagai saiba, ar inore lekí loito kucíc goriba. Spoken English in 15 days. Day 6. Words list A to Z. Words G and H. Good, gom. Girl, maiyafua. Goat, sóol. Great, bála, gom. Gang, dhai, ek dhai. Hand, át. Handcuff, át hora. Hand over, átot gosái don. Happy, kúci, kúci. Health, sehet. Toi báiyain, e video gán beci helpful óibo. Toi endilla endilla interesting, bála bála Islamic video, motivation video, education video zodi onorattún saito mone hoile añáre hámaka follow gorí eriba. Toi ar eggúa báire hámaka dawot diballa kucíc goriba, mani añáre share gorí diba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.